Remedio casero para la tos seca y garganta irritada. Picazón en la garganta te aliviará rápidamente. La tos seca es inoportuna y puede ser molesta, pero puede prevenirnos de un mal mayor, porque es un mecanismo de defensa. Puede producir garganta irritada y picazón. No te pierdas este poderoso remedio casero para la tos seca y garganta irritada, que te aliviará rápidamente. Te invito a ver este video hasta el final, te va a interesar. Bienvenidos a mi canal Mi Salud, donde les traeré toda la información referente a la salud, tanto como remedios caseros, tratamientos naturales y consejos de belleza. Si eres una persona que te gusta tener una buena salud, no olvides suscribirte y activar la campanita de notificaciones para que te avise cada vez que subimos un nuevo video. Los ataques de tos seca es también conocidos como tos persistente o tos irritante y favorece a la aparición de la garganta irritada y picazón en la garganta. Este remedio casero que te voy a compartir aliviará rápidamente la tos seca y la garganta irritada, quitando también a su vez el picor. Este remedio puedes usarlo en cualquier momento, sin embargo, durante la noche empeora la tos seca y se agudiza al estar acostados. Lo puedes utilizar antes de dormir. Si eres una persona que te gusta este tipo de videos, no se te olvide dejarme un comentario o una pregunta sobre esta información. Este remedio casero que te aliviará rápidamente la tos seca y la garganta irritada, te traerá muchos más beneficios para tu cuerpo. Y se trata del tomillo. La infusión de tomillo contiene una serie de efectos muy beneficiosos para la salud. Al consumir esta planta aprovecharemos los nutrientes y componentes. Sus propiedades beneficiosas son: 1. Es antiinflamatorio. El tomillo, al contener polifenoles, tiene un efecto antiinflamatorio ayudando a rebajar las inflamaciones de lesiones y heridas. 2. Combate problemas respiratorios. Esta planta es de uso habitual cuando tenemos algún problema de tipo respiratorio. Ayuda a abrir los pulmones ya que es un antitusivo y antiespasmódico, relajando y aliviando la irritación de las vías aéreas. Asimismo favorece la expulsión de moco y flemas. 3. Reduce problemas digestivos. El tomillo es muy útil en el tratamiento de molestias gastrointestinales, así como la reducción de los gases. También aumenta la producción de jugos gástricos y disminuye la hinchazón abdominal. 4. Reduce el dolor y malestar premenstrual. Muchas mujeres tienen grandes molestias durante la menstruación o durante el periodo anterior a esta. Puede aparecer en forma de cólico. El tomillo tiene un efecto calmante de estos dolores por sus efectos antiinflamatorios. 5. Fortalece el sistema inmune y ayuda a combatir contra la anemia. Además de sus propiedades antioxidantes, antisépticas y antiinflamatorias, el tomillo ayuda a fortalecer el sistema inmune por su alto contenido en vitaminas, hierro y minerales. Esto dificulta que pueda aparecer infecciones e incluso permite combatir casos de anemia. Ahora que conocemos los increíbles beneficios del tomillo, vamos con su preparación. Ingredientes: 2 cucharadas de tomillo, 2 tazas de agua. Preparación: primero colocamos las 2 tazas de agua al fuego. Cuando esté hirviendo, agregar las 2 cucharadas de tomillo. Dejar hervir por 3 minutos. Bajar del fuego y dejar reposar por 5 minutos. Por último, colar y servir. Si lo deseas, puedes agregar 1 cucharada de miel. Te recomiendo tomar 2 tazas de este té 2 veces al día, pero sobre todo 1 antes de dormir. Espero que te haya gustado esta información y la compartas con familiares o amigos que puedan necesitar una ayuda. O déjame un comentario si quieres saber información de algún remedio o enfermedad. Y si te gustó este contenido, déjame un like y suscríbete para que recibas notificación de un nuevo video.
Hasta una próxima oportunidad de tu canal Mi Salud.